doakan semoga semuanya dalam keadaan sehat walafiat, dimudahkan segala urusannya, dilapangkan rezekinya, dan tentunya senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Sahabat Meta, sore ini alhamdulillah di tempat saya hujan deras. Nah, ini bisa dilihat, Masya Allah tabarakallah, ini suasana untuk kondisi saat ini. Masya Allah tabarakallah, hujannya deras sekali ya. Dan ini sudah terlihat jalannya tuh ya, jalan banjir. Ini lumayan deras hujannya ya. Aduh, ya, ya, Allah ya. Mau hujan-hujanan tapi gede sekali ininya. Halilintar ini. Ya. Ini pasnya di bawah ini akan banjir nanti. Ya, ini banjir ya. Kalau kita lihat ke sana sedikit. Sudah banjir ya. Banjir nih jalannya. Oh, banjir. Jalannya udah banjir. Nah, ini pasti di bawah nih udah banjir banget nih guys. Ya. Nah, sampai jalan tuh. Kita balik lagi. Nih, ya sekali lagi suasana atau kondisi di tempat saya. Salah tempat itu harganya deras sekali ya. Oke. Jadi itu suasana dan kondisi sore hari ini, sahabat Ramita. Alhamdulillah hujan deras. Oke, cukup sekian video kali ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.